Perkenalkan, saya Kewasan Putri Sundari, bertugas pada pagi hari ini dari pukul 8 hingga pukul 12 nanti. Boleh tahu nama ibu siapa ya? Yesus. Boleh lihat kembalinya, sebutkan tanggal lahirnya 27 September 19. Jadi ibu mengeluhkan ada yang bertahan ya bu. Jadi sekarang kita akan melakukan tindakan detektif yang bertujuan untuk melancarkan ibu untuk mengeluarkan darahnya atau seperti itu. Jadi apakah ibu bisa duduk? Baik, saya bantu ibu. Perawat mencuci tangan 6 langkah dan menutup sampiran untuk menjaga privasi pasien. Menyiapkan alat. Kemudian ini ada permak, bisa ditaruh di paha ibu. Jadi nanti caranya itu ibu tarik nafas selama 4 detik dan ditahan 2 detik. Setelah itu ibu hembuskan, keluarkan dari melalui mulut selama 3 kali. Tapi yang ketiga kali nanti ibu langsung melakukan batuk yang kuat ibu ya. Baik, kita mulai. Ibu, tahan, keluarkan ibu. Dan ibu tarik nafas, tahan, keluarkan ibu. Sekali lagi. Tahan, keluarkan. Ibu silakan berbaring lagi. Bagaimana ibu? Oke, saya izin kembali ke ruangan saya.